Ыал буолан, үйэ аҥара тэҥҥэ олоруу дьол. Иһирэх ийэ, учуутал, амарах аҕа, тыа хаһаайыстыбатын туруу үлэһитэ. Бу Күөрэлээх сэлиэнньэтэ ытык олохтоохторо Николай, Ефросинья Жирковтар буолаллар. 1973 сыллаахха бу Николай Петровичтыын билсэн баран, 1974 сылга ыал буолбуппут, олунньу сэттэ күнүгэр саахсаламмыппыт, аҕыс күнүгэр сыбаайбалаабыппыт. Онон быйыл ровно ити олунньу ыйга туохпутун биэһэн сылбытын туолбуппут. Ыал ийэтэ Ефросинья Степановна Амма улууһуттан төрүттээх. Күөрэлээх сирин-уотун, дьонун-сэргэтин сөбүлээн, иккис дойду оҥостубута номнуо биэһин икки сыл ааһа охсубут. 1905 сыллаахха Хэтинньи биэс күнүгэр Бөтүҥ нэһилиэгэр Амма оройуонугар төрөөбүтүм, күн сирин көрбүтүм. Онтон онно оскуолаҕа түөрт начальный кылааска үөрэнэн баран Амма орто Короленко аатынан Амма орто оскуолатын бүтэрэн бараммын Бүлүүгэ учуутал педагогическай били туох училищеҕа үөрэххэ киирбитим. Онтукабын 1972 сыллаахха бүтэрэн бараммын сразу манна Күөрэлээххэ Горнай улууһугар ананан кэлбитим. Онно кэлэн бараммынтан ол аата 1972 сылтан манна олоробун. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Николай Жуков нэһилиэгэр убаастанар, ытыктанар киһи. Үтүө суобастаахтык, үлэ үөһүгэр сылдьыбыт, оҕону иитиигэ кырата суох, кылаатын киллэрбит ыал аҕата Николай Петрович таптал уонна бэриниилээх буолуу мэтээлинэн, тутаах аҕа знагынан уонна Ил Түмэн Бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта. Паапабыт буолла хаҥатын ыта да суох буоллар, сахалыы аха били тиитини диэбит курдук бөҕө-таҕа киһи. Онон холобура дьиэбит акылаата да диэтэхпинэ истиэнэтэ да кини буолар, аҕабыт буолар. Ону саамай главное оҕолорго опциянан төрөппүттэрин убаастыырга уонна саамай главное аҕаларын убаастыырга били кыра эрдэхтэриттэн үөрэтэ сатаабытым. Үлэҕэ оттон кини буоллаҕына ити уолаттарын иккиэннэрин үлэҕэ ити техникаҕа уонна булка сыһыарбыта. Кини эппитин бука бары толороллор уонна наһаа убаастыыллар. Барыга бары онно-манна соһо сатыыллар, били күүлэйдэтэ хайа, ону били дьиэтиттэн наһаа били дойдутуттан олох арахсыбатах буолан кини дойдутун, дьиэтин наһаа туохтуур, ордорор, ол иһин били кэлэрин-барарын оччо сөбүлээбэт да буоллар. Уонна тыаһа-ууһа суох сылдьан барыбытыгар наһаа көмөлөһөр. Даже бу атын туохтарга ити дьоннор билбэттэр. Барыга бары ити туоҕа эрэ мин баҕардым да холобур дьэ хасын таҥас сууйуом иҥин диэтэхпинэ сарсыарда турбутум уум бэлэм буолар уже барытын бары бэлэмнээн туохтаан кэбиһэр инньэ гынаттан бэйэ-бэйэбитин өйөһөн өйдөһөн бу киһи биэһэн сыл олордохпут дии биэһэн сылбыт ити быйыл туолла Уонна оҕолорбутун эмиэ оннук хайыһатыыбыт. Ол иһин ити бу уол да сиэннэрим, кыыс да сиэннэрим биһиэхэ сыһыаннарын наһаа үчүгэйдэр. Мин биһи онтон отой дьоллоохпут. Горнай улууһугар учууталлар династиялара элбэхтэр. Олортон биирдэстэрэ Жирковтар буолаллар. Үгүс ыччат олоҕун аргыһа буолбут Ефросинья Жиркова учуутал курдук олус уустук. Ол эрэн, туһалаах идэтигэр бэриниилээхтик биэһин икки сыл үлэлээн кэллэ. Саха сирин үөрэҕириитин туйгуна, үөрэх бочуоттаах наставнига, билигин да баай уопутун үллэстэ сылдьар. Түөрт оҕолоохпут, онтон икки улахаттарбыт кыргыттар, улахан кыыһым Ньургуйаана Николаевна начальный кылаас учуутала, үрдүк үөрэхтээх. Онтон иккис кыыһым Ольга Николаевна туох дошкольнай үөрэхтээх, уонча сыл ити детсадка үлэлээн баран билигин школаҕа үлэлии сылдьар. Онтон үһүс оҕобут буоллаҕына күүтүүлээх уолбут 1979 сыллаахха төрөөбүтэ. Билигин буоллаҕына Дьокуускай куоракка типографияҕа үлэлиир. Гагарин аатынан типографияҕа үлэлиир. Уонна саамай кыра уолбут Жирков Александр Николаевич, ол кини манна өр сыл спорт инструкторынан үлэлээбитэ. Билигин Намнааҕы пед училищеҕа үлэлии сылдьар, ээ туохтуу сылдьар, үөрэнэ сылдьар. Онтон уонна билигин Бэрдьиэстээххэ көһөн онно үлэлии сылдьар. Уоннаттан уон сиэннээхпит. Уонна буолла түөрт хос сиэннээхпит. Онон оттон биһиги оҕолорунан туохтарынан баайбыт дэнэн олоробут. Улуус бочуоттаах дьиэ кэргэттэрэ, кинигэтигэр киирбит Жирковтар. Күн бүгүн уопсай педагогическай ыстаастара 158 сыл. Онтон мин учуутал буоларбар буоллаҕына, ийэм улахан өҥөлөөх диэххэ сөп. Онно буоллаҕына бастаан бастатан туран буоллаҕына ити Дьокуускайдааҕы педучилищены бүтэрэн бараммын туохха манна дойдубар кэлэммин ийэм оннугар үлэбин саҕалаабытым 1997 сыллаахтан. Онтон буоллаҕына кыра сырыттахпына куруук наар ийэбин батыһа сылдьаммын алын кылаас оҕолорун үөрэтэр этэ буолаадьы ийэм. Онно ол-бу кинини кытары тэҥҥэ оскуолаҕа кэрийэ сылдьаммын олох ийэм үлэтин кыра эрдэхпиттэн билбитим. Уонна буоллаҕына ол кыра эрдэхпиттэн уже атын идэлэри вообще көрбөт этим. Ол буоллаҕына наар бу именно бу начальный класс учуутала буолабын диэн баҕа санаабын толороммун педучилищены бүтэрбитим. Онно ол 1997 сыллаахха бүтэрээт бу дойдубар кэлэн баччааҥҥа отуччака сыл уже үлэлии хамныы сылдьабын. Оттон ийэлээх аҕам үөрэппиттэрэ элбэх буоллаҕа дии, кыра эрдэхпититтэн бииргэ оттоон, мастаан, сир астаан, оҕуруот олордон. Уонна оттон ийэм детсадка өр сылларга баспытааталынан үлэлээбитэ, заведующайынан үлэлээбитэ. Ол заведующайдыы сылдьан оттон кини бэйэтэ бэйэтин идэтинэн миигин сөптөөхтүк хайаан иитэн, такайан баспытаатал идэтигэр үөрэттэрэн, оттон баспытаатал буолбутум. Оннуттан билигин атаак школаҕа үлэлиибин. Иллээх-эйэлээх дьиэ кэргэн үйэ аҥара дьоһун олоҕу олороллор. Кинилэр бэйэлэрин үтүө холобурдарынан оҕолорун, сиэннэрин ханнык баҕар үлэҕэ, тэрээһиҥҥэ тэҥҥэ илдьэ сылдьан, иитэн, такайан улаатыннарбыттара. Үлэттэн-хамнастан чаҕыйбат, үөрэххэ кыһамньылаах, дьону-сэргэни ытыктыыр ыччаты үүннэрбиттэрэ. Эдэр дьон тайахха даҕаныттан куска куобахха бартыа дьүкки убайбынаан атына дьон тайахтыыр этибит Уонна манна бу чугас баар Дьөгүөрэбитэ диэн күөлгэ билигин даҕаны куска ыытабыт. Ити бу уолаттар онно үөрэтэн кус-хаас түһэ иһирэ Ити дьоннор билигин даҕаны ити дьоннор билигин ону бэйэлэрэ бас билэн сылдьаллар. Тэбэ миигиттэн оннук хаалааллаҕа Манна ол убайым буолла сылгыһыт диэри Эргэн сылдьар өлүөн ол уолаттара эмиэ онно сылдьаллар онно билигин улахан булка эҥин ол диэки сылдьаллар. Уопсайынан ки олох олоруу диэн көнө хонууну туорааһын буолбатах. Оттон олоххо эҥин араас барыта буолар. Ол гынан баран самое главное холобура ыал дьоннор били кэргэнниилэр бэйэ-бэйэҕитин өйдөһүөхпүтүн наада. Кини мин курдук буолбатах, мин арыйтан сытыы-хотуу барыга бары те онно-манна барытыгар кытта сатыыбын. Оннуттан мин общественнай үлэҕэ наһаа туохтаабыт буолан, дьиэ ис өттүн ити оҕолор аҕаларыттан барыта чэ үксэ аҕабыт наһаа көмөлөһөр этэ. Өскөтүн холобура мин биһи ситиһиилээх да буоллахпытына ол аҕабытыттан тутулуктаах. Тоҕо диэтэххинэ кини өйүүр, өйдүүр буолан биһи барыга бары кыттар этибит. Уонна культураҕа эмиэ бары кыра эрдэхтэриттэн кыттаннар, туох баар иҥин араас конкурстарга ити бу маамалара били этэргэ дылы оҕону иитии, үөрэтии били мээнэ буолбатах. Оҕону кыра эрдэҕиттэн онно-манна һырытыннардаххына, төһө да хаччытын аахсыбаккааҕын, һырытыннардаххына онтукаҥ кэнники бэйэҕэр төннөн кэлэр. Ол били этэргэ дылы инникигэ туох уурааһын буолар, олук уурааһын курдук буолар. Биһиэттэн урут оҕо эрдэхпититтэн паапам бииргэ төрөөбүт убайын кытары ыкса сибээстээхтик хайыыр этибит. Холобура, Саҥа дьылларга гыннаары биир сыл биһиэхэ, биир сыл ол убай убайбыт аахха баран бырааһынньыктыыр этибит. Уонна оттон наар оттон брат икки бырааттаахпын, эдьиийдээхпин, оттон буолан оттон олус иллээх этибит. Бары бииргэ бары бииргэ. үлэлиир, хамсыыр, оттуур, мастыыр этибит. Уонна даже оттон кыра сылдьан быраатым Коля тустар этэ. Улууска, республикаҕа кыра сылдьан наар миэстэлэһэр этэ. Онно даже мин ол бырааппыт кыра буоллаҕа дии. Ону мин мин эрэ арый туох оттон били спортка арый сыстаҕас буоламмын оттон папам миигини миигиннэн эрчийэр этэ убайбын, э бырааппын. Бырааппын ону мин киниэхэ били туох курдук буолааччыбын. Оттон бір прием оҥорорго үөрэтээр онно миигин наар туһанар этэ. Онон оннук гынан отто билиин оттон бырааттарым үчүгэй баатык үлэлии сылдьаллар. Кыра э улахан быраатым буоллаҕынан былырыын человек года буолбута. Уонна республика Ил Дарханыттан премия туппута. Уонна хайын аайы оҕолор бары билин өссө үтү сиэттэрбит улаатан сиэннэрбит улаатан үчүгэй баҕайы отко наһаа көмөлөһөллөр. Оҕолор ити куоракка баар уол уолбут эмиэ отпуска ылла да кэлэннэр манна оттооннор. Илиинэн оттуубута. Аны бары балар бары би сирбит наһаа куһаҕан. Ол иһин бола бары илиинэн оттууллар. Аҕаларын кытары. Бары хотуурунан охсоллор. Били илии хотуурунан. Билин аныгы туохха ити туох баар дии. Матакасаанан хайыыллар уонна кыргыттар бары бардылар да били этэргэ дылы урут уһун баайтык оттуур эрдэхпитин этибит билиим буоллаҕына оҕолор улаатан элбээммит бары таҕыстах аҕыйах күнүнэн бүтэрэллэр. Ити курдук Николай Петрович уонна Ефросинья Степановна эйэ дэмнээхтик бииргэ олорон, сарын сарыннарыттан өйөһөн, түөрт оҕолорун, сиэннэрин үөрэхтэтэлээн, көнө майгыларынан, истиҥ сыһыаннарынан, дьулуурдаах үлэлэринэн Горнай улууһугар биир убаастанар, ытыктанар ыал буолаллар.